masapa nga agriingak, isaganak ti pamigat, tapno rugiya kung ti ubrak, ano sakta isut gasak, udnuan narigat, klase da ito'y apanggadak, ibagat tao analaad, ngem da ito'y pagapitak, caregiver ti pagsapulak, ngem naragsak da ito'y rikna, ano sakti agpungas, rugit lingep ay wanak, caregiver di bareng-bareng, di rumbeng nga uyawen, di taytagi basiten, caregiver intay dayawen. Adua klase ti puli, no daduma sumken asi, pinaybayan pamilyada, arig damtay ululila, di man tinagbanaaganda, nagduduma ti sakit da, awan pigsaken gaway da, napukaw dan panunot da, caregiver ti pagsapula, ngem naragsak da ito'y rikna, ano sakti agpunas, rugit linget ay wanak, caregiver di bareng-bareng, di rumbeng nga uyawen, di taytagi basiten, caregiver intay dayawen, caregiver di bareng-bareng, di rumbeng nga uyawen, di taytagi basiten, caregiver intay dayawen, caregiver di bareng-bareng, di rumbeng nga uyawen, di taytagi basiten, caregiver intay dayawen, caregiver di bareng-bareng, di rumbeng nga uyawen, di taytagi basiten, caregiver intay dayawen, di taytagi basiten, caregiver intay